Nalaho maaw tunasonang digija. Di surga tutu say nasonang maaw. Oho dongaki nago dosa go arsa. Dongaki nago dosa go arsa. Say dohot maho say tu surga malaho. Say dohot maho say tu surga malaho. Say ro dohoto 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 say dohot maho say tu surga malaho. Saro dohoto Di surga adui dang adong be nahaci. Di surga adu dang adong be nahaci. Nasonang disi meradian maaf. Nasonang disi maradian maaf. Oho dongaki nama heu namarsa. Dongaki nama heu namarsa. Say dohot maho say tu surga malah. Say dohot maho say tu surga malah. Dohoto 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 say dohot maho say tu surga malah. Lonta di bagai sasadarion ima di nama bohali portuan ni inang nang jumuloon natar surat di sada korin sada ayat tolu songono mandidok asini roha madihamu doho dame sian debata amata doho sian Yesus Kristusi. Dalam bahasa Indonesia, kasih karunia dan damai sejahtera dari Allah Bapa kita dan dari Tuhan Yesus Kristus menyertai kamu. Ido yanggo sahatna. Tapasada rohatta martang yang mahita. Jehovah debata Tuhan nami marhite-hite Tuhan nami Yesus Kristus. Totong hami madok mauliate tuado pamu ale Tuhan dia pala manugut niarion. Ala asi dohot dengan dibasam na totong mangiring-iring daging todinami marhari pasat dohami ale Tuhan napungon saat putikyon. Tarlumumima ale Tuhan di ulaun adat saur matua iman na tua-tua namin naong nialakmu siat tonga-tongani keluargaon nak siat tonga-tongani huriami. Asa homa ali Tuhan na majongjongi ulaw na naing si patupawon nami si patupawon ni hasuhuton namion. Asa anggia marhite-hite ulawn taruli pasu-pasu kami sa luhut na. Sokon lima ali Tuhan di keluarga aman nami natininggal hunni na tua-tua namion. Asa sa totong maali Tuhan ho nasa imadongani na sida mapargugoy na sida ale Tuhan. Asa margugo na sida totong di bagasan las ni roha na sida dinabadala ni ari ngulu-ngulu na sida dope tutik-kitik kinanang ro. Ulon namin sa dari unale Tuhan totong ma
asa homa majongjongi, asa totong hami dibagasad dami holong nasyakoi. Ali Tuhan nami totong hami mangido, tuado pamu dia palatikyon, disaluhut keluarga pinopar nina tua namion. Molo ali Tuhan adong nakana dibagasad parsahiton. Homa ali Tuhan na masu-masu akka obat akka si panganon na pinanganan na sida. Asa ang giyat tujuluan niya ron ali Tuhan. Malu makapasahiton na adong siya pinopar ni natutuan namiyon. Asa martabalas ni rohanami rohana sida ali Tuhan lau mamuji do pasangpok ko. Nang saluhut na ali Tuhan. Dia keluarga naso harubo to kami dia kana diarupan na pe Tuhan. Homa ali Tuhan na mamasu-masu, homa ali Tuhan na mga lehon akalas ni roha. Nang saluhut na hami ali Tuhan na pungon akka naniotang ni hasuton namion, totong maho na mga lehon haipasod di kami. Ali Tuhan nami na guddo sa do kami, se satu laut para sa ni rohami, asa tamahami sa luhut na habawaran ni pasu-pasumi. Mga sahon gwari Jesus Kristus Tuhan nami, martangyak kami tuho. Asin ni rohani Tuhata Jesus Kristus, dohot holong ni rohani debata ama, dohot parsauran nito di parbadia mana madungan ni hitaon sa luhutna. Amen. Parhal dunami, hagaype huria sila lait. Mauliate ma dihamu parhal dunami, alanung nga dibukkahamu ima diulauta apalisaderon. Anggiak matutu di dongani Tuhan kamu lamu di pasada rohamuna. Jadi suak songoni do nang diakka hula-hula nami, nang dohot akka dong asa paradatan, hami pe namangido do pe hami tuhamuna, asa totong do pe hami mangido panereo muna, ima dinalaho na ban adat habataho kita apalagi manuguk neron. Nanotong ko hami totong mangido Tuhan muna sa luhukna asa tiro-tiroi hami hasuto bolon ima dinalao mangulahon ulauta apala ditikon. Jadi molotung pesongoni hata nami bamuliate ma dihamuna iraja ni sa luhukna nang akana tua nani udah kami butima. Tua mau lihat mata duk perjulu tua mata perdingkan basai siala asidot holong ni rohana do nama ngaleha tuhita gugu do hahipason apara ditikion asima rohana tutu sai dijongjongi ma ulau ni nasa hormat tua ni botok kosa tuna lau patarotan no tuinganan na persatokinan nuaing pe dihamu pamuron nami si hopeng naik pasat ulus ma hula-hula tulang muna nainggolan. Jadi di son rodo sesuai gok kemuduk jojo muna hula-hula muna nainggolan naik pasaton sabu tutup batang ma tui botokon. Mau lihat ma tutu dihita saluhutna ala retado hamu akka pinoperi botokon makaliang nunga jongjok kita nuhaeng di jolo ni jabu namarapang namar jualon
Jabu nomor 2 parebasannya anak nomor sangap nomor 2 si gonggom sudi pangisina. Asa martatam mabaringin marurak majabi-jabi. Horas to di maringi topo niho puta mula jadi. Ima tutu. Eme sita batua perlinggoman ni si borok. Debatado tutu nomor 2 horas sita salu nadi barorot. Asa nunga di sun lain postang. Bakke ni iboto namion. Pasato nami ma ulus saput tu atas ni batang ni ibotokon. Lae di sion di kok keduk juju muna rodohan. Lae saunari nunga mabel. So tung tinggi lae begalu-alu. Asai ditabai Tuhan di ho pasu-pasu. Jala diramoti salu na pinapor mosat de sana walu. Jadi di sion waing ulos sabut mana puti na uli mawan na puti na dinggan. Ah? Tutup batang nama? Tutup batang apa tulang? Tutup batang apa raja nami? Nyoma ulos sabut oleh Angko saput nungga dibayar rajai. Olo na tuarit. Olo. Nyon ma ulos sabut iboto nami on tutup batang. Sa tutup batang go tulang. Olo. Ulos tanot mana? Ama. Huape homma ito ulos tutup batangon. Saya sape matuna uli sape matuna ringgan ate. Matutu tulang. Sa masih banyak. Matutuluang sahak mapasu-pasu munay. Tubotea Baik, jono mga koni tanay, tigaras liling may tasalu na mangonu da bota panggabi jala horas bodima. Diri perbadia mulai hati mah Tuhan di bata amanami di bagasa tikion rodo hami hula-hula ni pamuruan namion marga silitonga ima pasahaton ulos sapi tua merpangido kami mengelek tua do pamuna marmulia li Tuhan sude pamuruan namion sigajang umur sehat-sehat jalan nomor 2 tujulon yarion nang diulang nami pe di bagasa sadariot Tuhan jong imay siam mulana satu ujung na marujung di bagasa di bungat saur matua di son rodo kami hula-hula muna marga silitonga sian nauli di jojo muna narking ima lapas haton ulos sapi tua jadi mau lihat ma perjulu tapa satu tuha tapar dengan basa buhi tak pajupang buhi di bagasan tikion tupe di bagasan habuk ni roha hita di parlao ni iboto namion diamu kalai akaito di siau budian nih botokon meninggal tua meninggal sangat mai dia muna selu nak molo tungadong keluarga nasubui majupakom bakkene botokon toktong mai diramoti tuhata tung di dia pinasida molo tungadong akan di bagasa parsahiton di jama tuhata ma pamatang nasida suaksong ni kada danak ibu-ibu may lamang godang nak tua mo payak kena tua sa mamu satu soruma tua nuaeng pasaton nami ma ulos sampai tuon tu dia do hasatan na amang baru Jadi
hita sa na at karumpungan markas dito na nung nakasatong mahitaw natin. Amang guru lai dison rodo hami tulang muna marga silito nga sian nahuli ima pasahaton ulos sampai tua asa gajang matong umurmu amang guru sehat-sehat to suak songoni pinaparmu saluhut na di pasu-pasu Tuhan manasida asa taruli hita dia kana uli na denggan nuai upasatay maulason amang baru sa maho satu saur madua Matututulah. Hei, saha matutuna uli tulang, saha mapas-pasung muray. Di jalo pinopari amak tua namyo. Jadi mau lihat mari itu atta adong kata si tua-tua nama dok. Saat di Sulu saat ngatu betian toho di rodang di bulan. Nunga saat amang baru ulos sampai tua. Tua amang baruku saat mau tu saur matua. Sok-sok ini pinopar musaluna si gajang umur. Di bargogo Tuhan nasida saluna. Horas mahamu pamuran nami, horas mahami hula-hula muna butima. Matututulang. Dia mata raja. Asa usaha hojo riawat manang jujur ngoluni dainang nahu haolong yamion. Dia mata raja nahu parsangapi hami dohot raja ni hula-hula nami raja ni dongat tubuh raja ni yale-yale raja ni bius raja ni boru raja ni dongas sahuta jong-jong hami di Jolomuna patorakon riawat singkat ni dainang namion ia hami ima poparan ni opuroslan tubuna pitu halak tolu mai bawa opak mai boru anak siakangan ima amanami opu canur nadi jolonamion namangalap boru ni rajai nainggolan anak si nomor 2 opu berkat mangalap boru ni rajai boru lubis anak si nomor 3 opu dipu mangalap boru ni rajai boru silitonga bagia boru siakangan namar perguaran nai sanggul marhamulia mai tu anak ni rajai sianipar perbalie boru si nomor 2 namar perguaran mai nai sahat marhamulia mai tu anak ni rajai huta barat boru si nomor 3 nama pangguaram mai nai arto marhamulia mai tu anak ni rajai sialagan boru si nomor 4 nama pangguaram mai nai prengki marhamulia mai tu anak ni rajai si bolon ima tubuh ni opuroslan jala damang nadi jolonamioma nama pangguaran opu candur dung magorang damangon dialak madai nangon sia samosir boru ni rajai nainggolan ia dai nangon seorang tanggal 10 bulan walu tahun 1945
pitu. Marhasahotan ma dainangon tahun 1900 jala di jalo dainangodo basa-basa sia Tuhani marhite hagabeon walu halak 5 mai bawa 3 mai boru anak syakangan amat carnur mangalap boru ni rajai sitopul sian tarutu di basa-basa Tuhan dinasida tolu bawa jaladang adong dope namar hasohotan anak si nomor 2 Amani Wilken mangalap boru ni rajai boru hutasoid di basa-basa Tuhan dinasida tolu bawa suang songoni manang dihamu amat teraja nahu haholongi hami ala saya mangarat todo hahanamion tuluat sidawaweni tuluat nadawi arong matuburi rencanana mangoli mangalap boru ni rajai boru silaban jala di basa-basa tuhatta dinasida tolu bawa sada boru jalanunga marhasohotan anak syakangan tubuh ni boru hutasoit marhasohotan mai tu anak syakangan mangalap boru ni rajai manik jala di basa-basahu Tuhan dinasira sada danak bawa ima non ninini dainangon anak si nomor 3 Amani Pentus mangalap boru ni rajai silitonga di basa-basahu Tuhan dinasida tolu bawa 2 boru jaladang adong dope namar hasohotan anak si nomor 4 amat Jupri mangalap boru ni rajai tabunan jala di basa-basa Tuhan dinasida sada bawa 2 boru dang adong dope namar hasohotan anak siap pudan manang sipai 5 ama Pitri mangalap boru ni rajai nainggolan di basa-basa Tuhan dinasida sada bawa 2 boru dang adong dope namar hasohotan bagia boru siakangan Nai Agustina marhamulian tu anak ni amang boru nami huta barat di basa-basa Tuhan dinasida tolu bawa tolu boru siap bere bawa dang adong dope namar hasohotan bere siap boru marhasohotan tulu halak bere naparjolu Agustina manang nayangel marhamulia mai tu anak nilai nami rajai merpaung di basa-basa Tuhan dinasida sada bawa 2 boru ima nononi dainangon bere si nomor 2 Hotma manang nayangel marhamulian tu anak nilai nami rajai nababan di basa-basa Tuhan dinasida sada bawa nono bere si nomor 3 Martina manang nai olin marhamulian tu anak nilai nami rajai simorakir di basa-basa Tuhan dinasida sada boru nono bere si nomor 2 boru si nomor 2 naik tarida marhamulia mai tu anak ni amang boru nami silaban di basa-basa Tuhan dinasida tolu bawa 2 boru jala siap bere bawa dang adong dope namar hasohotan siap bere boru ima sitarida manang nai rejeki marhamulia mai tu anak nilai nami rajai pajaitan boru si nomor 3 manang siap pudan ifoto nami nai juanda marhamulian tu anak ni amang boru nami rajai sialagan di basa-basa Tuhan dinasida opak bawa sada boru
dangadong dope berenami naso namar hasohotan. Punguma sude pinopar ni dainangon. Anak 5 halak, parumain ono palak, boru 3 halak, hela 3 halak, pahopu sia nanak 22 halak, pahopu sia boru 20 halak, nini dainangon sahalak, nononi dainangon ono paliok. Punguma sude pinopar ni dainangon ono puluh palak. Marujung ngulu dainangon di tanggal 10 Maret 2024 toho di hari Sabtu marumur dainangon 77 tahun. Songoni mana boy upacocor hami songon riawat singkat ni dainangon. Tuhamu amat raja di dongat tubuh raja ni hula-hula, raja ni bolu, saluhutna raja ni bius, paradatan jala mengido dope hami, tuhamu ala hurang dope di hami hagabeon nang perbinotoani, asa buak kamu hami di tangyang muna kamang dohot tamu anang kainang. Jala molo arong singir manang utang ni dainangon di adorang di oluna naso pamotoan nami akka yanakonna radedo hami majalo jala radedo hami paulakon butima dihamang anggiduli nami peparannya pubeta jala ido tamana masih pas sengapan akka namarhamaranggi raja doli raja ni anggiduli molosak kami hadulim parjolo di sabol asa di lapa hodo patujolo jala hodo na mangarajahon ulaunon di persormatuaun ni na tua-tuata opucan nur boruon molosak kami raja ni lapaan hahadulim hupasatai matuho mangarajahon ulaunon do pasaton hata pasu-pasuan tu borani sud peparan ni opucan nur naung saur jala matuaon kami jala horas. Mau lihat mah di suara ni hamuna hahaduli nami si jaro lapaan. Ada takas sunakan di pangkorau ni. Alarak dohita kami manggohi gokodo jujumuna. Ima si jaro lapaan si jaro panaboli do dong asahuta. Naik pe di hamuna bonani hasuhuton asaron naima son hatanya dua-dua. Asa dia malaka na dia ma ono na dia mahatana. Jala dia ma nanidok na takas ma ida ma uli nai doho sonang nai molo tungpungu sahudulan aka namarha marangi ima tangiang pangiduan nami tu amata debata disahapom mai tuhamu tutiki nanengro di bahati kau tuturi totok kamu mangitangi yang asanggi totong di pasaha tuhata aka nasinakapan ni rohamuna nunga tunggurang pasu-pasui di jalo dainangon nunga pola marumur imana 77 tahun hubigi hami nakaning nunga totong godang pinoparna nunga ono puluh halak anggi manang tua katik kinangro totong ma lam di tabai tuhata aka pasu-pasunai di hamu dohot hata na jepe dohon naima dalam ni tengah ngami tu adoban ni debata asa lomak ma bulung iboti lomak nangso binabuan horas hamu salhuna pinopar ni na tua-tua nasa rumah tuan na tinggal di Bonapasogi, suang songoni, na tinggal di Tanaw Pangaratuan. Matutu. Asabal gaman in na tiyang ni Ruma, ubal gaman tiyang ni Sopo, nung nga gabi na 2 taon, ugabi mahamo akat po parana na poso. Matutu. Asa pinatiko kuturma, tutongan ni Tapian, asima rohan niya mata debata, tusihaw mga laka, tusima na potan aka parsaulian. Matutu. Asabitang na rubiristo pun na sumorop, dilulo na barbatua, asima torohan debata di hamu na saluhu na aka pinopara di tongos debata ma di hamu anak diris boru torop dong amuna nasahat sa rumah tua ngari sope hami congcong haduli muna pinopar di palyang bosi songon na mga dopi do mga gok muna di bagasa tikyon ima di pertuaw ni inang dua ini ba opicanur di sinukuni parjolo manang sinukuni parpuri takas do hubigi hami nakaningan hau kedua ni hasuhuton na pabuaon sadariom mapasay ari-ari ni natutuon
Jadi hamu hasuton. Korano dosi rohon nami tu hamu hasutun nami. Sadama rohamuna, dos rohamuna. Lau papor hatton nyon. Inang udah ni bawah pucan nuron. Tujuan nyarion. Bolonuk sada rohamuna mangda hape. Roma tu hatta nama masuk rohamuna. Korano dosi rohon nami tu hamuna. Hadu dimu. Mana mau mardonga tu elek marbor soba marhula-hula. Bolomia do di bagasar rohamuna i. Tongoson di batama di hamu anak nabi sub do boru nomor 2. Do sinur na pinahan gabi na nyula. Tongoson di batama menas dua anak do dua boru. Tongoson di batama tujulan niaron. Dari itu hipas nama muna. Hasuhutor suruh dumobi mat pinok parenyon na tuan tujulan niaron. Tuksongoni pesyak kami haruli muna. Matok kata balas maruhani pada muna las manang rohani tadu muna songoni kunu pama maronokku saat masolu saat batu batian saat tu tapataru nono pucan boruon tingara perhari satu koni saat mamu horas jara gabian matutu masa kami anu Perjulut Mulai Tuhan ate, tak amat perdega besai rato tongdo dileo di taipason nak songoni terlumbuhi mahamu dihasuhuto sa luhut keluarga na tininggaluhon ni Opong Boruon inang natahawlong yon sidohonon nami martangyang matutu hita tutuhata asa ang giat dipudian ni na 22 tahun lam ditabay madihita akka hay pason nang akasilas ni roha marhite-hite akka pasu-pasuna na maragami tuamu saluhut na jala totong pung duli pepeng sarimatu maho pung laho pay huti utak kapaho pung makan ini nonom saluhut na mapinoparmu ita idong ay tuha ko asa dileo gogo jala totong marlas ni roha ho dingulumon naksongoni sudah keluarga nadi hutan naksongoni akan tinggal di pangaratuan totong mas tangyak kita asa boy akan di bagasan hai pason jala totong sidohonon nami asang giat mati di ulo sadarion marture dengan totong di bagasan holong dame nasihat tuatai kita dapola gudang ras dohonokku tuksongon lipe hata siak kami nuaing nadiot ang muna naidokom muna gora-gora muna sian ale-ale bius peredatan seksi PKKP adong dohu bereng di zon las maroha muna tuhat tama nama mas masuk kita saluna butima batu nagajang si Toro Rabu 15 masalu na dohot ulos sabut naung saat ngopasat kami ulos sabut nga jadi 10 pak naik nama si pasaton nami sa tabi Raja Bulon dak sayo patok pinanilian nung nga pasato lagi perjulu dan bilang ngomong olo 10 pak naik mah tulang atau kami iro mau lihat ma. Jadi ulo senarak si pasaton nami di luar dari pasaputi 10 pak naik ma. Lo raja. Jadi hubang idohami atur hamu ma songod dia carana si padalan nami ulus. Jadi mulai ate ma ido roha upung ngotak kasbi upung manggorahon tariyo nama jalo ulo si upung memang atur hon. Perjul masuti si perjul. Pinopper ni ipotokon. Jadi simpel non, duksi dungan non, hahanamin ng ulan, mga pehon ulo si dalan perhitiat tanya tu debata, termasuk mahamin non pasahato tu,
bere nami bawa na 5, bere nami boru 3, pahopu nami pahopu ni botokon, sian anak, sian boru, baru muse parsagongan ma tu nini nono ni iboto nami on. Sonima si pasaton nami dang pola guara nami bilangan na alemana bay tangiang na sian ha nami do haro nami son amang boru mau lihat Raja nami
Otik sidohonon nami ipartikiano Tuhan magaling nami. Oh, lo Raja Bulu. Asal tarik magiring-giring marputolang kolang-kolang. Bajuk pahami akan berkebarkau. Bajuk pahita arong disut. Di Tanah Timuri gabi boy hami dohot pasahat torlas ni roha. Iya betul. Ya sagaron ni nabi na muna tuan semua nampon nami on. Alai bolo tumpe hubay song na roha nami rodo hami son terlalu imalek ko menibilkan. Isipin. Cek kodong aku tam kita perserahan. Alai bolo tung sonop pe bere. Kita ring aroro nami dok lep. Makalah sema pertodiomu, makalah sema bedamu, dang alani arang ni si bayano si patopal si panayonon, alay terus kita ibagasak kabagakot. So nima naboy tapat pahami dok natulangmu, dok lem perjambi. Alay ni tererong dasun nakining berukku burunang golan. Kira martun jolo buruk kita rio oga misalah horas. Bolo petong sangodian non terpatu pa moddo imana kening ada ni hamin na siat timuri. Dulima badan ni toku rak mahodo akapaupin no songoni medjo pinasah ibaga sa tengah-tengahon. Malihat ma. Raja nami raja nenggulan si boto ada doho jala si boto uhum. Dihamu mamang boru nami. Oh, rotulah. Salu na terlalu bidiak kabere nami nang akapaopu. Paparan ni iboto nami opucan nur boruon naung bos tangon. Akabere nyamu salu na paparan ibotokon na perjolo tamalatem matutuhani boy hita marna tapak ditikyon. Dinaroha mi hula-hulam pasahat dalan itang yang nami tua mata namar tua debata majakom mabadan majakom maparto dia muna saluhuna aka geleng nami iya matutu atau pasu-pasuan di si kopi haha nami mau lihat ya perjulo matu laikku si hoping laikku nunga mabalu mulai saunari ido songon nahodok sinakkaning nunga mabalu laik ulang tinggi Roma begalu-alu asai ditabay tuhat di pasu-pasu jalala di ramoti pinopar satu desa nawalu gajang mamur nilaiku hitung aik di sumur gajang aik di bodar saya si gajang umur holae pature-ture kapinopar mo iya betul balitang mabagabe tu mandakko sita doal ari mudo gabe na marhamaranggi mono totong lah mugidahay mas kauloloan iya betul inali maradorong botar dotong kotana dos dua anak do baru di jaman sanario tumpe bulik hutana
Namar lapatan di hamuna merdus ni roa mahamu bege hami di pertua ni wotonamion. Dang ulah hono pesare batu martidi. Sarupa nama anak do baru saunare. Ate. Asa bilangan isi dulang. Panucian ni amak do rere. Horas samu martulang songoni tulang mari bebere. Sa masuk saat botet nyolok di 3 ras. Lelek kita mangolu. Dapat panggabea jala horas-horas bodima. Mauliate raja nami raja ni hula-hula. Nung go las ni rohanami marhite hata pasu-pasu munai las marohanami. Raja nami raja nenggolan aritonang. Sisa daur doha munene 2 HP. Molo ada ni oputas si raja Bataki di Habata kota. Nenggolan ikon nakok tu siya budo. Alay raja nami. Ala ni partikianon. Manghuto zaman na majuon. Siya dus ni rohata. Nunga huele kami hamu raja nami. Di alaman omma. Tung di alaman oppe hamu. Husop bahami. Upasatami. Piso nagajangi dihamu. Las ni roha may dihamu sa luhuk na. Aka hula-hula nami. Tarsogoni mapakate otak bohara aja nami. Mau lihat aku dong. Nak usaha mai di pamoruan nami. Nauli nadeng mai. Bola tung di dalam manope kita. Banadeng mai di tupa asidok holong ni tuhat tama. Jadi nunga bere aja bulon. Nunga. Bohara mu ang ginami ari tonang. Nunga sipul benoang hata pasu-pasu bisa kamu. Asa hujo hami tortor rami. Pasahato jabar muna doh los pasahato pisom. Asing mai. Parho nami. Di sodo hula nami aritonang. Tu nenggolan. Tu aritonang. Suak songoni. Piso ni hula-hula nenggolan. Perak kamu. Hula-hula aritonang ikut denggadu sudah lasorani hula-hula tete. Jadi pasien kamu ngacon asal tapangiru tapasahat. Jadi amak permusi kami. Ngai dia. Nakani ngai dia ngasih. Pai majo. Pernenggolan. Ya. Neon Panoropina. Dia 2 naik. Oh lo. Asaro hami manopa hula-hula namion. Pasapi soalasan daga jangi itu. Tu hula-hula nami 2 pasu na tonggi. Tu tonggi na mapatsarian. Padamang jo. Musik na hopartu.
salhu na hula-hula nami. Tuk pesong ni natar pasatami perjolo piso nagajangi morang mamu maraloh musu saya talu mamu maraloh dongan suak songani ma pasi tua natonggi tu tonggi nama tujuluan nyarion dihita akan nama hula marboru pertodongotai songani ma tulang narubu nai raja nami dang namar tuis sami tuk songani pi natara baik kami mamasu matur dip asaboy muse ujagar siano dia ka arina mengihuton pasahaton ni hami geleng muna tua muhula-hula nami bohara raja nami nenggulan manang sali mengalusi mahamudo aritonang ate raja nami aritonang ni hutur bunga-bunga akade de ebeng-ebeng nunga marbunga tangan nami di kamu pamurun nami do hebeng iya te mari tuat kagabe majalah horas lihat jo sehari jo tu aritonang ajo kami gak bisa lah horas nah ya baju aritonang jo desi bain raja bulun hahang oh hahang nenggulan ay si sada tangiang dohita si sada pasat pasuat dohita gohida mang manakil langsung do pahata pas-pasunya pasa di siupa si tangiang ba si monang-monangin nama deh lo raja bulun jadi amang par musik nami Gabi amang gabi ala nunga sipul hami pasatang yang nami tuan mata nomor 2 di bata di perdoni boto nami opus sinur boron baik opus sanur boron baik damang godang hasatani las padu muda mang ma tu sitio dio songni ma iya terus ruata rata berdengar basah di perjumpaan ngata di bagasa tikion ima alanang jumulu di alap tuhatta sadaina siatonga-tongani hutangan ima ibotonami burunami alani rohami tulang muna silitonga pasahaton hatapasu dot si buah-buah nami ubah kami manaing ulos 12 nakinga saat sada ima ulos sampai tua 12 mau lihat raja bulu botan tua dapat sanga mahamu dipaninggal honi ibotokon iya betul jadi amang guru tuk songono penaing dabui tarpasata itu amu pemburuamu hula-hulamu sa manauli sa managingan apu hamu may hot martongani jabu ano may nunapon nami jadi iyo ano pewapu hami sudi jadi saya lima ngapu yan no mangido godang ma abang paido nga godak da bang ngarang isi om jadi turin na mula-mula saya turun mula topak bedamang mo jadi hami godang mula-mula las pay hudamang matu godak sopa-sopay bedamang manuli dari mau lihat kami ayah singin na luat asing nunak si hapurna asing luat asing nunak pada daton na bamang baru hami do perjoloro benar aku dah tulang dia ka nama jalau sinamu ni boru do hami kumarsobat wamu alai mo lori tikiodo hami nama sihol di pasu-pasu hamu doro mangulus gabi amang baru amang pade nami gabi amang nami manotor mahami dinanaing mamasu-masu iyan akun namion asa bedamang mazo kodang merdalani kodang merliati asa liat penggabian liat nang perhorason disaluhu na pamuruan namion bedamang ma neuli naringgani
ulang muna silitonga nasian ona tuka marhite-hite di pertuaon ni sarmatua ni iwoto nami apala di tikyon nunga tutu amang boru di hamuak kalay nami bere nami hubok kami ulos na gajang citoro rabu dalat tamartangiang do itu adupan ni debata anggia matutu ditangiak ta dipangiruat ta ditapay tuhatta manang di hamuna akka gajang nimur songon na irok unay tutunak kinamang boru songon torok ni rabu ni ulos na pasata mi ima torok niya kapo para muna tu gijangan ni areon ima hatana ima nero na butima di hamu amang boru na ina maraja nami ngasapat dohab di hamu ake olo mo Maulate maraja nami kita buha hurang bagak panyuk ngami di hamu olo mang buru boy dohab muru kamu alau nang mamuruk ku hamu dah olo mang buru sabur tu dohab silitonga amak permusi kami asa usi kami jo hula-hula nami on bada mang jo tortor naho partusi si pangulo ipo dan di dua tamu tuhami Jabar Juhud di pasat tamu tuhami ima pasituat na tonggi anggiat matujulon narion di partuaon ni iboto namion maninggal horsangap maninggal tua di hamuna sude pinoparna sudena akana liamunai tuhami
sari jakot toddi di jakot badamuna mai hot martongan ijabu horas mari hamuna pamuron nami horas mari hami tulang muna narosian onatuka horas mari hita baladuna sudena butima Mauliake mengunjungi acara nami di Bagasat Tikyon di hamuna para musik nami Gabi mangga. Ada be. Baik kamu curi hami godang hasatan las pado muabang matu godang sitio hasatan. Baik kamu naraingkan nauli.